Buen día, mi nombre es Lady Galindo Santamaría y les voy a presentar la herramienta didáctica Kamishabi. Mi Kamishabi está basado en el cuento de Rafael Pombo, El gato bandido. Aquí se lo voy a presentar. Listo. El gato bandido tiene un personaje principal que es el gato llamado Michi. Los personajes secundarios es la mamá gatuna, dos perros, uno nuevo, uno viejo y un hermoso gallo.